ja , ja ma seda tarkvarusid , aga siin nii kui natukene sombune ilm on , siis need internetilained ei tule kohale mulle ja siis ma siit püüan neid . ma just mõtlesingi duši all . kellele te selle ratastooli üles viite , et see , kuidas see inimene hakkab trepist alla käima ? jaa , ja kusjuures ma ise ka tee tabasin , tegelikult vaata , need on väga head kärud , aga need on päris rasked , ega neid ikka niisama inimene üles küll ka ei viiks . ei ole proovinud  ma peaks oma emale niisuguse tegelikult ka muretsema , vaata tal oleks suurte ratastega , sellega saab maal õues ka ringi sõita . ja tegelikult ta on päris mugav , niisugune saab korv on ees ja seal on head , et ärub tegelikult . ma arvan , et seal on mingi palju . ma ise mõtlesin , et kui ma keegi kuskile üles poole , aga kuidas siis käruga käima . see on minu liigub kontor . tohib ma küsida , mis korterist ? sealt kõige eest , 8 . Noh, kohe kui uksest minna , sealt kõige koridori peale . Te oletegi siis Margus või ? ja , ja . kus ma juba tuntud olen . ma olen kuulnud seda nime ja et elust . Ma nüüd kolin küll varsti kohe edasi Pärnu maakonda üks paari nädala pärast , aga . ei , ega ta nüüd halb ei ole . siin on , kuidas ma oleks muidu talvel ära külmunud , siis ma olin muidu sõjaväe magamiskotiga õues ja . ja siis seal see Olga ütles seal , et jumala eest , siis seda talve sa küll õues ei hakka olema , et siis . no üldiselt see külm on talveti tunduvalt külmem . no ei , väga , all on väga soe kohe , seal on päris soe . ja . ainuke asi , et kui need seal , need mehed õpiks ennast rohkem kraamima ka , siis oleks palju . seda ma veel natuke seal keeran neid klubisid  ei , muidu on väga tore , muidu on tore , vahepeal küll on mingeid tutvumata külalisi jõlgub , aga muidu on päris viisakas . ta oli ennast teie pärast toonud ? ja , ja ta oli seal kõrval toas , mitte minu toas , aga ta oli seal kõrval . ja , ja . aga te olete ka kahe ? ma olen seal Helmutiga . tema oli vist jah seitsmes siis jah  jah , siis noh , siitpoolt minnes kõige esimene seal . ega ma ei ole nii kindel ka nüüd numbrit . kahe peale . ja , jah , see on jah . muidugi , eks nad suht väiksed on need toad seal kahe peal olemiseks , aga noh . ma ei saa sellest süsteemist üldse aru . ja võõrad inimesed panevad ikka kahte meesterahvast ühte tuppa panna , no mis see loogika see on , no ma ei tea , noh . kui eelmine valitsus oli kukkis siin , siis pandi  ma ise elasin ka mõned puud , aga kui ma tulin siia valima , aga siin elasid mitmed , et vastas on meeste rahvas , kõrval naiste rahvas . Kossa kontor . Kossa kontor . ja , ja . ei , seda peaksid ikka natukene jah mõtlema . see oli täiesti nõme ja no see praegu , et kaks täiskasvanud inimest selle pisikese väikse toa peal ja mõlemad kusjuures mõlemad maksavad täisüüri . see on huvi , mõtle , kui teil . see on täielik ebaõiglus . ja kui niisugune olukord on , ega kahte inimesed erinevad , noh , huvid on , onju . üks tahab ainult ühte telekat vaadata , teine teist , onju . see kuuüür , see tuleks teha pooleks , pool maksab üks , pool maksab teine . eks nad seda valla kaudu , ma arvan , neil on mingi oma skeem , nad veel saavad sealt , rahastavad kuskilt enda kõrvalasju selle kaudu . sest seal on mingisugused , ega mul seal külm pole , seal pole  jah , sealt küll . et ma arvan , et siis , sest vaata , nad annavad sealt , noh , esimestel korrustel on tegelikult see üüri , nad annavad valda , noh , nad nagu nullivad ära selle arve . aga arve peal ikka kirjutavad , noh , et nagu see päris , aga ma arvan , et kuskile peab see raha lõpuks minema , vot ma ei tea , kuhu see pärast välja jõuab . kuhu läheb ? vaadake , kui uhked autod teil on meil valla tegemistel . noh , mis me sellest räägime . ja kui ostavad üksteise järgi  jah , see on veel see , mis silmaga näha on , mine tea , mis . ma kuulsin , siin on vanade kodudelt lausa röövitakse raha , need on vanainimestel , kellel , no täitsa uskumatud lugu . ja ma olin seal Kabalas , olin ka natuke aega , olin seal ja seal oli , vanainimesed rääkisid , et seal lausa niimoodi , et no nad teavad teisi ka , kes muudes kohtades on ja lausa majad on ja siis polegi maja kuskil jääda , kellegiga suhtlus ei ole . lapsed on vaata Nõukogude Liidu järgi murdusid ära vanemate küljest  ja siis võetakse sealt talust välja ja talu jääb pärast vanadekodule
ja vanadekodu selle müüb maha kuskile või ma ei tea, kuhu nad teevad need asjadega. Ja nendel on mitmetel vana inimestel on talud olemas tegelikult, no, kes seal on. Võtta, see on nüüd kui imelik asi ja seda peaks täitsa vaad mõtlema. No. See on imelik asi, kui keegi siin koridoris või kätrikojas kellega pilota ajab, siis kusagi hakkavad uksed liikuma. Mine sa tea, mis huvitavad lootsid liikuma. Jah, siin majas on seintel ka. Vanad head ajad. Osta, jah. No kui ma lasen sul minna, ma toimin edasi. Assa, assa. Sul on siit kõik siin. Selle pärast oli hästi. Ja siin vähemalt hea tegelikult ütleme, on looduse suht keskel Türis elada. Aga kuskil on no, need kui linnamajad, ikka seal on ikka päris no, see müra ja ainult kivi kivi otsa, aga seal elu üldse. No, see on, ma ei saa nende siin aru, kui see linnas elada. See on parim koht siin. Ootame, no täpselt, täpselt, ja siin on kõik on... Ja mets on ka käepärast. Ja mets on ka käepärast. Ilus park on üle tee rohkust. Lähed siit tanklõjate välja, linnu laulu täis metsi, kui ta rohelised. Täpselt. No väga kena. No mul lihtsalt sõber ostis mulle ühe korteri ära juba seal ja siis ma olen, me olen remondime nüüd on seal. Muidugi eks tal tuli... Küll on jälle. Äbelikult. Aitäh!